Estimados televidentes, bienvenidos una vez más al Hombre y la Tierra. Estamos aproximándonos a la peligrosa zona del País de los Gatos. Como podéis ver, la fauna gatuna en este lugar tan interesante asoma por doquier. Mirad cómo me observa al fondo de la calle el gato alfa, gato conocido por su peligro. Si nos podemos contar, perderemos la cuenta porque cada vez sale uno diferente. Que nadie se atreva a pasar por esta zona porque será injustamente atacado por la jauría de gatos de aquí. Desde la ciudad de los gatos